Amen. Ipami at ikabanwa, may sambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng loob mo, katisuli, pantibanwa. Yung kakanan mi kingal doldo, biyam kaya kami kingal dongeni. Ang pong ipatawad mo, kaya kami ring sala mi kaya ka. Antim pa matawad mi, karimi kasala kaya kami. Mga kay pay saul kin tukso, na ikabos mo kami kisablang marok. Bapo Maria, mitno ka king gransya yung ginawa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bungaling at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king gransya yung ginawa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bungaling at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king gransya yung ginawa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bungaling at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king ipampon king anak ampon king banal na espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, bating kamumulan, nginit kapilan man manggamang king alananga. Amen. Pigunaman tanda po rin 5 misteryos ng ligaya, ang mumunang misteryos ng ligaya, ang pangasubli ng may biyan ng Ginoo. Ipami at ikabanwa, may sambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tesuli, pantibanwa. Ing kakanan mi kingal doldo, biyam kaya kami kingal dongeni. Ang pong patawad mo, kaya kami ring sala mi kaya ka. Antim pamatawad mi, karimi kasala kaya kami. Mga kay pay saul kin tukso, no ikapos mo kami sablang marok. Bapo Maria, mitno ka king gransya yung ginawa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at man niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon yung pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya yung ginawa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at man niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon yung pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya yung ginawa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at man niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon yung pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya yung ginawa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at man niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya yung ginawa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at man niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya yung ginawa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at man niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya yung ginawa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at man niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya yung ginawa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at man niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya yung ginawa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at man niya panamaning bungaling at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya yung ginawa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at man niya panamaning bungaling at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king iba, ampon king anak, ampon king banal na espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, bating kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo, ligaya banuwari sa blang kaladwa, lalong-lal na retang lakos mga ilangan ng kingkekang pakalulu. Reynaning Santissimo Rosario, Panalangin mo kami. maligayang San Jose, Panalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing maya papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kadwa misteryos ng ligaya, ing pamaytas na banuan ng Ginoo. Ikpami at syukabanwa, misamba ng lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan making aldo-aldo, biyam kaya kami king aldo ngeni, ang poni pataw
pamamatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisawal ken tukso no ikabos mo kami sa blang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ng Diyos at tsukeka. Duwan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ng Diyos at tsukeka. Duwan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ng Diyos at tsukeka. Duwan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ng Diyos at tsukeka. Duwan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ng Diyos at tsukeka. Duwan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ng Diyos at tsukeka. Duwan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ng Diyos at tsukeka. Nuwan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ng Diyos at tsukeka. Nuwan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ng Diyos at tsukeka. Nuwan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ng Diyos at tsukeka. Nuwan ka karisablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligayik ni Ikpampong, king anak ng pong Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggamang king alanangay nasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo ligay ba mo rin sa blang kaladwo, lalong-lal na rin ang lawas mangailangan, king kaya kang pakalulu. Reynaning Santissimo Rosario, Panalangin mo maligayang kami. San Jose, Panalangin mo kami. aligan mi Jesus, sing maya papastul. Pakaluluan mo kami. Hinggat yung misteryos ng ligaya, yung pamanipaning banal Espiritu, karing apostoles at kang Birhen Maria. Ibpami at ikabanwo, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, may paminto ng lub mo, ketesuli, pantibanwo. Ing kakanan mi, king aldoldo, biyam kaya kami, king aldongeni. Po ang ipatawad mo, kaya kami ring sala mi, kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala, kaya kami. Mga mi kay paisawul kin tukso, na ikaabos mo kami sa blang marok. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuwa tsukekon, man kakaring sablang babay, at man niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon yung pongking oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuwa tsukekon, man kakaring sablang babay, at man niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon yung pongking oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuwa tsukekon, man kakaring sablang babay, at man niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon yung pongking oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuwa tsukekon, man kakaring sablang babay, at man niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuwa tsukekon, nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuwa tsukekon,
nuan ka karing sablang babay, at manya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang Ginoo at suke ka. Nuan ka karing sablang babay, at manya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang Ginoo at suke ka. Nuan ka karing sablang babay, at manya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang Ginoo at suke ka. Nuan ka karing sablang babay, at manya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang Ginoo at suke ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang pongking oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon, king anak, ampon, king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo ligaya banwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na retan lakwas mangailangan, iking kaya kang pakalulo. Reynaning Santissimo Rosario, Panalangin mo kami. maligayang San Jose, Panalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing maya papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kapat ang misteryos ng ligaya, ing pangayuli na banwa kaladbat katawan ng Birhen Maria. Ikpami at kabanwa, misamba ng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, ketis sulipan ti banwa. King kakanan mi, king aldo-aldoy, biyam kaya kami king aldo ngeni, ang ponipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya paisaul, king tukso, nunay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at yukeka, nuan kakaris sa blang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalayan mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at yukeka, nuan kakaris sa blang babay, at niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalayan mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at yukeka, nuan kakarisablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at yukeka, nuan kakarisablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at yukeka, nuan kakarisablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at yukeka, nuan kakarisablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at yukeka, nuan kakarisablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at yukeka, nuan kakarisablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at yukeka, nuan kakarisablang babay, at nga pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at yukeka, nuan kakarisablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligayat ni Pampong, king anak po ng Espiritu Santo. Ante mo isa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman, king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami, king apining impyerno, yuli mo ligaya ban mo rin sa blang kaladwo,
lalong-lalo na rin talakos mangailangan, kingkekang pakalulu. Reynaning Santissimo Rosario, Panalangin mo kami. maligayang San Jose, Ipanalangin mo aligan kami. ming Jesus, sing may papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banwa ng Birhen Maria, anting reyna ning banwat yato. Ipami at ikabanwa, may sambanyang lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo. Ipaminto ning lub mo, ketesulip, pantibanwa. Ing kakanan mi, ngaldoldo, biyem kaya kami, ngaldongeni. Ang poing patawad mo, kaya kami ring salami, kaya ka. Anting pamatawad mi, karimi kasala, kaya kami. Mga MK Paisaul, kintukso, kapos mo kami sablang marok. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuat kaya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuat kaya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuat kaya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuat kaya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuat kaya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuat kaya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuat kaya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuat kaya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuat kaya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuat kaya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan po ang king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon king anak, ampon king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligay, bating kamumulan. Ngenit kapilan man manggamang king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawanan mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo ligay banuwari sa blang kaladwo, lalong na retan lakwas mangailangan ni king kekang pakalulu. Reynaning Santissimo Rosario, Panalangin mo kami. maligayang San Jose, Panalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing maya papastul. Pakaluluan mo kami. Bapo Reynay, dumapamakalulubian po niyo mo mga panaligan mi. Bapo Reynay, ikang awsan mi, iking pepalakwa ng anak ng Ebo, ikang pangis na wanming malalam, daralong kay mga tatangis, keniking karinaning luwa. Nga mo nawari, patulunan mi, baligdan mo kami karing matang mapamakalulu, ang punong mapupos na yung pangalako mi ketis sulip. Ipakit may kaya kami Jesus, yung bunga ng masampat ng atyan mo, o maligod o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen na mayo mo. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pa yung tuliran na bangnan, ipingako ng Jesucristo ang ginuta mo. Manalangin tamo, O Diyos may maligod ang patning bugto mong anak yung biyan at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pekiabutan ng ipagkalam kaya kami nga blas ng biye alanangga. Daptan misapo paulining pamigaga na kami karing misterios ng kasantusan-tusan na rosaryo ng Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ng kalamnanda at layan ming akamtan ng pangakura king uli na namang Jesucristo ang ginumi. Amen. Saup Indo nga lang musing ke daralong
Banaduan mo, King Diyos, kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming peitan at ding sablang bansa diyan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyunig pa po ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Kapatad, anti mong anak na nuwan na induta mo, makatipon ta arap ni mapagmalang larawana, bang parang taya at manalangin parang hanggang kailangan tamo. Ulaning eta matampang anak, adwan tapo mo ipakalulot kapatawaran ng Diyos. Mapamakalulungib pa, tinubod mo yung badibo ng anak mo. Banat mo sana kami kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayong bye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban may kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon, kelingwan meeting matas adangalan. May kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan dako. Mapamakalulungib pa, patawaran mo kami. King pamanisiming mataktak king kasalanan mi, adwan mi ing pakaluluan mo kami, bibiyebiye kaya sana kapilan man antimong tunay mong anak at tapat. Maryang alang dungis, talaning munag, me pili ba, yuim pa maglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampong pamanat bus, king ketawan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyat-yat mong, gamat mo ke kamingan, Maryang alang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, in Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyat-yat mong, gamat mo ke kamingan, Maryang alang dungis, induning Diyos. Panalangin ng nobena, pakamalan na induning alang hanggang sao, manibat king krus, Jesus, binye nakake kami, ban maging indumi, ikaing maganakang dili, ing malagod dili, karing sablang indu, malagod mo kayang balikdan, ikaming kekang anak, ngayon adwan mi kekang sao, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inya nga tso kapaketi king yato, kaluguran na indu, biryan mong di nakeka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning isikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod ning igpaning Diyos. Tinggap mo ing kayang kaburyan, agyang emo atalos.
Ikami man natin keng krus, ampon kapag subukan. Pamisan-misan may bugna keng misaldak a kapibabatan. Lusok ming pakamala na Hindu, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kay kami ngalangpat na, ing lugon ning Diyos kay kami. King pakibatano nganding panalangin mi king bagi, anong makanano lang lusok, makakayap kay kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalami ay ing krus, anti mo yung dibinong anak mo. Sa upan mo king makatalos, king nino mang darake, king krus ng Kristo, alang sala, ing dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Loso ka pa kamala na Hindu, nang isipan mi laring kekeng pigagap, mupabos na ning kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo, karing aliwa. Sa upan mo kaming ayapusan dako. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan daring hanggang atsuketi makipagnobenam. Pagamu-amo mi keko kekeng Hindu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ang pon magingalu. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo ring malungkot, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran kaling liligalig karelo at ibalik mo king Diyos detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na Hindu, sa upuan mo kaming manginlag king kasalanan na mikawani kaya kami king ipang atsubanwo at king balang metong at metong kaya kami. King mit mong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili mi lalam ning manto ning mapanlualo mong Hindu at panatag kaming manalig king maypaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, induming alanganggang saup, pinilirang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyon mo na rin kekeng pamilya, yung malusok mong lugod Hindu. Manan na sanang sakramento ning kasal, buklaran lang matalik ding miyasawa, bangkanita mantatili lang tapat king metong at metong kapilanman at may kalugudla, antimo ng makanan lugod ng Kristo kin Santa Iglesia. Bendisyonan mo rin sa blang pengari, duguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na kayalan ng Diyos. Ibirasanang parati karela yung alimbawa ning tunay biyay Kristiyano. Sa upan mo lang paragul ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyon mo ng ting anak, bang luguran dat igalang ampong pamintuan, ding karelang pengari, king malugod ng kalingapan, karing lalong ipanibala ring kainakan ngeni. Dinan mo kaya nga masabal king dapat ming dikilan, banggawan ming kekeng dake, kanita maging santungan ng kapayapan, ing kaya kaming pibale-bale, anti mo yung sarilyong pibale-bale karing Nazaret. Ikain kaya kaming ularan, sa upan mo kami, bandagul aldo-aldo, tunay minugod king Diyos, at karing paraming tao, bang kanita yung katuliran ng pong kapayapan, masayang mag-ari king kabilungan ng pamilya ng ketawan. Yanasa. Kaya duwanan king Hindu ning alanganggang saup, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kaya king Hindu ning alanganggang saup, Ipanalangin mo kami. ikaming makasalanan, mamasa kami kaya ka. Ipanalangin mo kami. Ban maging tapat kami karing kekeng pangako, inyang may binyag kami. Panalangin mo kami. Ban migatmon kami king banal na Espiritu at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugudayin do, sopan mo kami. Ban aldoldo, lalo miyang maging kawangis ng Jesus, Santimoigo. Malugudayin do, sopan mo Ban kami. maging mamo kami at mapakumbabalo, Antimoin kaya kang anak, Jesus. Malugudayin do, sopan mo kami. Ban pitakutan mi, pangabating naning pamakikaluguran mi king Diyos, kabang kaba, pauli naning kasalanan na emis senisyan. Malugudayin do, sopan mo kami. Ban paratiming pagdulapan ng pakalulu at kapatawaran ng Kristo, king sakramento, ning pamagkumpisal. Malugudayin do, sopan mo kami. Ban atalos mi kinging Diyos, magsalita kaya kami karing mga palyari king biemi aldo-aldo. Malugudayin do, sopan mo kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugudayin do, sopan mo kami.
Ban atalos mi ingulaganan ning pamanyamba king Dios, sabi-abi king Eucharistia. Malugod a Indo, sopan mo kami. Bandagulin lugod mi kang Kriston, pong karing paraming tao, kapamilataning maralas, apamakinabang. Malugod a Indo, sopan mo kami. Banigalang milaring katawan mi anting santunganing banal Espiritu. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay na Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban napakilala ming dangalan na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obrami king mitmong sipagan at kalausan na lub. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso mi retang linapastangan kaya kami. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban nakilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan ning atinamang mapiperwisyo karing aliwa. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid apami palaganap king pibanjana ni ting yato. Malugod a Indo, sopan mo kami. Banidake mi laring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugod a Indo, sopan mo kami. Bantanggapan mi king katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat apaman nyuyo. Malugod a Indo, sopan mo kami. Baning banal espiritu tayranet pasik nanganing santo papa at ing obispo ang ponding pari lalong-lalo na ing kaming kura paroko yamong mai. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban may paggaluban kaming dakalabukasyones king pamagpari at biye religyoso. Malugod a Indo, sopan mo kami. Banadalami ang belwan at lugod kang Kristo karetang ipamakibalo kayo. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban king nano mga tutuklas da at papalto kaya panting tao, balo ming kilalanan ng king Diyos, iyang makiupaya kay kami ampon king sabla. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban king oras ng kamatayan, makasadya kaming lungob king karinaning ibang at subanwo. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban kanita mataya kami at yuking kapayapan at pamakikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan, daring pakamalan mi king biye, paulining kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugod a Indo, sopan mo kami. Banding kapatad ming mayango na biye, agad na lamin da kayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugod a Indo, sopan mo kami. Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mo yung kabilugan na balayanin Diyos. Mananasan ang bayabot ngang kaya kami, ilang gamong sawop. Ginobi niya may Maria kaya kami, iban maging induming makatalagang sumawag kaya kami king balang pinandit. Ibiyan mo kaya kaming grasyang magsakdal kami kaya king nanuman kekeng kailangan. Amen. Yanasa. Induning Diyos, Induning Diyos, nano mo'y ngaduan mo. Aliway, bandining yato, yanin tulang ko, kupas o. Induning Diyos, Induning Diyos, oy ning imbut ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, i Jesus aban di mo. Induning Diyos, Induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me ing anak mo, at nung no kumi sadsado. Induning Diyos, Induning Diyos, oy ningaduan ko. Nung miras nasa intawli kong oras, agad meng pakit kako. Panalangin na kapasalamatan, Ginoong Jesucristo, tunay at yuking kasantusan-tusan ay Eucharistia. Sa sambanda ko, may tulay ang ingib pa,
King iyang ponika, mikametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na yung sablaking sarili na. Ipagkaloob mo kaya kami, yung grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ning iba, para kaya kami. Laos kaya sana lumagsalbat ka rin kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan, para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi yung alangagang iba, para king kalam ning biye. Lelanganing sablang makapagmulalang bagay, ketiking yatu, para kay kami. Abalo milasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan da, daguling lugod mi para keko. Baboning sabla, pasalamaten mi yung ipa, ing tinubod na kake kami bilang peka maraguldiling tanda ning kayang lugod. Ban ikabos na kami at ing hanggang lelangan. Kapamilataning kamatayan mo at pangasubling mebye. Pasalamatan ta kaginuing binyeme kaya kaming mismong indo mo, ban maging indumi ang alangang sao. Manano na sanang ding dakalakala matinggap mi ulining kayang pamamilatan at lalong-lalo na ulining pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragula kapanaligan king malagod ng pakalulo ning Diyos. Ampon king alanganga ng sawop ning malagod ming indo. Daptan mi sana kapilan maning banal ng kaburyan ning Diyos at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, Iba, Anak at Banal na Espiritu, miyabing dangalan ligaya ampon kapasalamatan, angga kingalanganga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginoong Heso Kristo, piyako mo rin kay keng kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan, bang ipakit ng masala kaya kami, yung ulaganing kenan at kapibabataning tao, malugod mong pakiramdaman din kaya keng panalangin para karing masakit, ipagkaloob mo di atasanang hanggang ating kapanamdaman, paulining sakit. Akilala rin makabilang lakaring may pili, ayawsan mong nuan. Saupan mo lang makatalus, king kayabi mo lang, king kaya kang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo, Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebiye ning bugtong mong anak, depat mo ing pamanatbus king ketawan. King mit mong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo, king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami, bandago lalang likat, ting bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hail Mary. The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. King lagyo ning ibampo ning anak, ampo ning banal na Espiritu. Amen.
Betala kang kakatamong panalangin kapasalamatan, Deng Chapel o Barangay Pastoral, narin kang Bulawon, Houseland, Summerfields, San Rafael at Ding Phase 2. Antimurin, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia Family, Ocampo Family, Mamerto Encinia Dizon, John Noriel Celso, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, at Avelino Sikat. Para king special intention ng Encarnacion Bernardo and Family, Mr. and Mrs. Jesse Salak and Family, Maria Manalo, Juliet Malig Pineda. At para king masayanan kay Baytaning, kaya katamong kayabe, kaya katamong kapatada Marlon Manalo para king kayang 46th birthday. Yabetala naman po rin kaya katamong kapatad, minuna ng Migpainawa, Yulino sana king maligaya ng kayarian, para king death anniversary ng Roberto Cortez, Luz Santos, third death anniversary ng Pepito Cruz, at para king 40 days ng Narciso Fabian. At din kaladwadari among Bong Gopez, among Mar Miranda, Leonor, Noli Sr., Edwin, Lourdes, Rodrigo, Jel, Josefino, Albert, Edgar, Salvador, Romeo, Lino, Maria, Angela, Fe, Carmelita, Juanita, Segundina, Javier, at ding Sablang Kaladwa. Miti po ng tingmet ang abalayan ng Jesusing may papastul, talakad tapo, tikan tatayin dalit, apamuklat. Casa
Kilagyoning ipa, amponing anak, amponing banal na espiritu. Amen. Inginu manatiliya kay kayo. At keko ang timurin. Kapatad at syuta ng yeni king Miyerkules Santo, kilub ning banal aparumingo o maleldo. Isadyata lang yun din kay katang sarili, kapamilatan, ning pamanyisita mo ka rin kay katang kasalanan. Lalong-lalo na ka rin penandit, dininan tamong presyo, dininan tang katapat alaga, ding bage pasabi alaga, at ulaga kay katam. Manyawat tam pakaluluking Diyos, kabangatang sasabi, magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, huling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at ngayaliwang kakulangan. Hulinita, ipanigapu ko ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampong santo, at kay kayo kapatad, ipanalangin ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutam. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, king kaligtasan na kekang belangkas, inganak mong Yeso Kristo, tinggap na ing krus at linigtas na kami king upaya ning kasalang. Ngeni mirakayanan kami kiligayan ning kayang pamanyubling mebye, uling mabibiyay at magari kambe mo, at ning banala Espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibat, king libro ng propeta Isayas. Ingin ng Diyos, sinanin dila ko, antimo king metong amagaral, bangkanita mabiyasa kong magsalita, karing amanong munyes si kananlub, karing matitikal. Balang abak gigisingan ako, bakong makiramdam, bakong tumingid antimo ing metong amagaral. Ingin ng Diyos, biklat na ako balugbog. Ako naman, eko tinanggi, ni eko kaya ginulot. Bagkus, sinapagking gulot ko, karing mamatbat ka na ko, at dimpis ngi ko, karing manya pulot, karing balbas ko. Eke kimbilan ng lupa ko, karing malmura at maglura. Dapot, enako tatalaban ng pamalmurada, uling ginon Diyos sa sopa na ko. Inya inarap kayong lupa ko anting batong pipananusan. Balo ko king eko mibili king kamuran. Intala pagluwalo ko at syumo kanita. Ating bisang mandalom ka ko. Tara,
miabiat katang marap kempiyo kuman. Nining mimisi pati niyang amatuliran labang kako. Lumapit siya keni at mahirap ka na ako. Ingginon Diyos dartang ya, banyang mismo mamingwa ka ako. Nining mangangas matul king ako, mikasala ko. Din sa blangating sasandali laban kako, matdalangan. Mga pupudlangan ting imalan, angit nga daring pulilya. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, Ginoo kende gulaning pakalulo mo, pakibatan mo ko. Ginoo, King degulaning pakalulo mo, pakibatan mo ko. King ulim mo inya malilibak ko, at kindeni ko, dine ko kakapno ko. Mengar kong aliwang tao karing kapatad ko, meto nga daywan karing anak ng ima ko, ngakaluko kim pamagmasakit kim bale ko, ing libak daring maglibak keka, daragpa kanako. Ginoo, King degulaning pakalulo mo, pakibatan mo ko. Impalmura aspakane ing salo ko, ala ng sikanan makatagan kako. Manintong kong lumunos kako, dapot ala metong muman, kumanakit metong muman bisang mamatula kanako, bagkus lason pa ing kako rapepakan, inyang mawa ko, pepo namdakong aslam. Ginoo, King degulaning pakalulo mo, pakibatan mo ko. Ing lagyuning Diyos dalitanan ing kapurian, paligayang keking kapasalamatan ko, ding maluka tumulala potan tangalan dayti, din pusang magdulap king Diyos mabawila, uling ing Ginoo makrandam ya karingatsuking kalipitan, at ding talasuyo na paing gulut king oras ning kasakitan da. Ginoo, King degulaning pakalulo mo, pakibatan mo ko. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Inginu mantabeya kaya kayo, At keko antimurin. pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Mateo. Ligaya keko, o Ginoo. Ing metong karing labing adwa, ing tawong milagyuan Judas Iscariote, may koyat minta karing pamuntok apari at nga nakarela,
nanong makasadya yung ibiye kanako, nung akwaking ayintriga kaya kayo, Iyesus. Bayaran ng at lumpulong kwaltang pilak. Manibat kanita, Judas, enepe patugot mentun pamakitagon para apanganyayane, Iyesus. Ngeni, king mumuna ng aldo ning fiesta, ning tinape alang lebadura, dingalagad ng Yesus, linapit lang at ngarang kinutang. Nuka rin nyo kami buring magsadya para pipanganan nyo kingapunan ning Paskwa. May kibat puntalan niya yung metong nga tao king syudad at sabihin nyo kaya, yung maestro sabi na yung oras ko miras na. Buri kong pagsadyan, pagmasusyan, ing Paskwa, king balemo, kambera ding alagad ko. Ding alagad, de patanda, ing penabili ng Jesus karela, at si Jara, ing apunan para king Paskwa. Inyang mabengina, Jesus, kesulo nala, ring 12 alagad na. At kabang mama punla, migsalita ye Jesus, at nga na. Sasabyan kong totoo kay kayo, ing metong kay kayo, malapit na nakong ipanganyaya. May balisa lalub, ding alagad kaniting sinabi ng Jesus. At metong karela, kitang na kaya, Gino, ako po, may kibat ya Jesus. Ing mitiltil king tinapena, king salsera, kayagnan ko, itiya ing manganyaya kanako. Ing anak ning tao, marapya king kamatayana, antimo ing inula rading kasulatan. Dapat makalunos ne itang taong maging kasangkapan, king pangapanganyaya ning anak ning tao. Maya pa, pala para kaya, ing ene mibait ket king yato. Iudas, ing manganyaya kaya, ya naman kanita, imigsalita nga na. Ako galang, ingahamanwan mo, maestro. Ika na mismo, ing sasabi, nga nang may kibat, Jesus. Ing mayap ng balita ning kay katang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Kapatad, maya pa gatpanapon po kay Kongan. Good afternoon po. Nino pong ating balat buldit kay kayo. O kabira minuran. Makiramdam na ko man po siguro, wag yang enak po maglakad king libutad ne po. Potang menakit ko pong matundo, karina ako mo pong maglakad. Tutukan king microphone. O nya, binyeda ne po. Ne? O. Buri ng sabyan, papaglakaran ko. Wireless po kasi, alibiro mo po. Anyang baying klase, mga siguro kayo po ita, June, last year, bakasyon pa, bayong magklase, sa Sadyamiya po ing chapel, ning kay kaming department, karin king seminaryo, ing pre-college department. Uling linipat kami pong building. Sa Sadyamiya, kung kukumpletuan may gamit, pila ng aldo, balikan da na rin seminarista, ditak ng aldo, magumpita na yung klasira,
pakumpleto yung gamit na ng chapel mi. At metong karing kulang, yapin po itang pipatungan na ning tabernakel. Ne po, o ito po yung tabernakel, ne po, nung dato ka nan may konsagrang hostya. Alayang patungan. Ne? So, manintun kong simpleng pipatungan, bala mo bracket, wall bracket ya, makadikit siya kim pader. Ne? Reta po ng ating kapartnera sa lamin minsan, pipatungan niya po bala pasamano ya, at dinukit king dutong. Ban mas mabilis yung obra, may nganbas ko po, may manintun ko banda betis. Karetang dakal mandukit po king betis. At ban kanita, mas mabilis, siyempre, nakapasa dya. Alang-alang padukit ka pa. Ne, meres kang siyam-siyam. O, mantong kahit ang ready-made na. King kakapantun ko, may kapilan kong shop. May kapilan kong tindahan na mandudukit ka rin. Ala kong akit. Until such time, miras ko king meto nga shop, sakto. Ating maka-display ka rin. Sa lamin niya po, dinukit siya itang frame na, dutong ating yung ukit, wood carving. Kaya ba't sakto kita lalam, usual partner na, taping nga man naman kung bala mo, wall bracket, apasamano. So yung tagal ko mo, sa liwan kitang bracket, na po. Kung nantas sa lamin. Kitnan kaya po, ining makibandi, magkano ya pong pamisalini nga po? May lungkot ko po, anyang sabihan ng, ay, pasensya na kayo po nga na. Kaya pamisalini. Sorry po, pasensya na kayo po. Maka-display ya mo po kayo ni, pero actually, iya po for sale ni. Siyempre, may ngutang ko po, bakit? Yung pekibat na po ning magtinda, ama na kaya pa po kasi ni, king mayango kong biyang ima. In first owner, na ning salaminay niya, po pa'y tampasama nung gawaking dutong. Ima ko, ing lola daring anak ko, antik ya po ini. At iya po basta-bastang dutong, ing may gamit, king pamandukit ka rin nga na. Gawaya po ini king nara. Balutan naman po yung nara. Ne po, matibay ya pong klaseng dutong. Basta-basta. Pang karaniwan na dutong. O neng ngakupin kaya kayo, pila ng aldo, daratang noreng seminarista. Makisabi ko talagang mayap. Po pwedeng pisalina mo po. Bayaran mi naman po. Nga kung makanyan. Po talaga bisa. Balo yu po itang abakas mo kayong lupa na ning magtinda, akit mo talaga kay lupa na this is not for sale because it has sentimental value. Makanyanta naman po ulit, potang ding gamit, ama na tala mo, lalo na nung ding gamit, ding tutong makibandi, pakamalan tala, ding makibandi, kaluguran tala. Kalupad na mo rin kaya katampe ngari, tayo pamiyan. Tayo pamisalian. Alayang presyo. Alayang katumbas ayalaga. Ing metong abageng paulagan. Anyagyang pakanano, ay intinsan kaya po ining magtinda. Nung ene buring pamisali ka na ako, uling tutupin naman, inimburi kong akwa, alayang katumbas ay alaga. Alayang presyo. Kaluguran kong kapatad, nyening Miyerkules Santo, dindam tayong kwento ning pamagtaksil ng Judas. King kwento, dimdamtang masala, nung makananuyang palihim at pasikretong may kitangwanan, karing pamuntok apari at saserdote, palihim yang may kipag-negotiate, may kipag-agreement karela,
At nga ng kinutang, nung isuplong keke kayo, nung iintrigake at ibiyekeke kayo, Jesus, na numong ibiyeyong kapalit kanako. That was the question of Judas. Nung iintrigake kayo, na nung ibiyeyong kapalit kanako. Na nung ibiyeyo kapalit ning pamangintriga ko kang Jesus. At balo tayong kwento, magkaning binyeda kaya? Nano po yung binyedang kapalit kang Jesus? Matutudla yata, uling makatundo yung panahon na. Magkaning binyeda kang Judas? 30 pieces of silver coins nga na. Bayaranan ding 30 kwaltang pilak. Makanitaya pala halaga Jesus. Ating kung nga basa nga na, but 30 pieces of silver coins. O ba't kanu eta magtaka? O ba't king makantita demo alaga nung wari seli o bayaranan ni Jesus at bayaranan ni Judas? At lumpulong kwaltang pilak. There are a lot of explanation actually. Dakal po explanation. Pero metong explanation why 30 pieces of silver coins. Uling king Biblia, especially in biblical times, uso po ing amanwantang slavery. Talamak po ing slavery. Itang ating alipan. At dingalipan po, anyang panunan ng ginutang Jesucristo, blang produktula. Slaves are like commodities. They are for sale. They are really for sale. Makasali kang alipan. And you know what? Madalas kano, ing presyo daring slaves, ing presyo daring alipan, magkano? Yapin nita. Ingalaga, ape mayed da kang Judas. At lungpulong salaping pilak. Nano pata, kalagaya mong alipan, yung ginutang Jesucristo. Yako po, kimpalagay ko tutupo ita. I think that is true. Na itang halagang ita, at lungpulong kwaltang pilak, alagayang panyaling alipan, why? Nga na po ning exultet, meto nga pamipasyag adalit, pamipasyag king pamanyubling mebi, daramdaman tamo ning Sabado de Gloria, there's a particular verse king exultet nga nang sasabi, to ransom a slave, you gave away your son. To ransom a slave, you gave away your son. Banat busan ing etong ayalipan, ing pemayad mo, ya piningke kang anak. Pero aliway Yesus ing alipan, ikatamo ing alipan. Ikatamo ing bayaranan da, ikataming selit, ikatamo ing inatbos da, banikatamong alipan king kasalanan, may kakalayan tamo. O nang Judas po, ikitamong masala, pemisaline, ing metong ayalang halaga. Pemisaline, ing metong kakaluguran na alang katumbas a presyo, ing ginutang Jesucristo. At pansinan niyo, inuna na pa yung pakinabang na. Nasabi na, nung biyeke kayo, na nung kapalit. Nung ibiyeke kayo, na numong pakinabang ay ibiyo kadako. Makanya niya po Judas,
Mumuna ing pakinabang. Kangudas ating ngang halaga, ating ngang presyo, kangudas asasalingan at apapamisalingan, makabasingan king pakinabang. Inya malawot, nagyang ing ginutang Jesucristo, adi na niyang presyo, ikwaning pagtaksilan, katumbas ingatlong pulong, kwaltang tilak. Halaga at presyo ning metong mong alipan alang karapatan. Mumuna ing pakinabang. O yan puding ugaling Judas. Nano yung ugaling Judas? Ugaling mumuna pa ing pakinabang. Itang kutang mo pa mo, nano nga pala ako? Halimbawa, nano nga pala ako? King pamanyimba. Nanong pakinabang ko, king pamanyimba. O mag-isang kumu oras ka na. Ugaling Judas, nanong apala ko nung munta ko pisamban at mag-serve ko. Nanong apala ko nung sumuyo ko kay pisamban, anting server, EMDC, Lepcom, Asheret, Komi, choir. Nanong apala ko nang pakinabang. Eda na ako man sweldoan kim parokya. Nanong apala ko nung mag-donate ko, nung sumahop ko. Napana ako mo pera ng parokya. Nanong apala ko, nanong pakinabang ko, nung mag-officer ko kim parokya. Nung mamuntukan ko, nung mag-leader ko, eda na ako man bayaranan. Sakit ka pabuntok. Bala mo kinanwa kang batong ipukpuk sa sarili mong buntok. Ugaling Judas. Ugaling kukutang pamo, nanoy nga pala, nanoy pakinabang. Ega na gana, ating presyo. Ega na gana, apapagpalit, apipisali. Malawot king gewana, king ginutang Jesucristo. At ipong kanong meto nga kwento, tungkol yaking meto nga sugarol. Nanong gewana nining sugarol. Uling sugarol ya, lulong na lulong yaking sugal at bisyo na, ba? Limande po rin kayang anak at asawa. Dili niya mo po, ne? Yan ang dili. Betingan de rin pamilyano, uling sugarol ya. The tendency is, nung nanong akit ng atin pisalina, at ingakwa na ka rin, panyugal na. Nanggewa na ning sugurulay ni, isip na, saguli nga na. O teke pisali ing gabon. O teke pisali ing gabon, nga na. Apitam na nandang pale. Anyway, ala nang bisang mag-farmer ngeni. Ware, ala nang bisang mag-hortelano ngayon panahon tamo. Ala nang bisang maging magsasaka kim panahon tamo. Gagawin da ng kamelya, gagawin da ng subdivision, ding pitam na no. Pisaline po, ingabon na. May kaya bline man mo. May nakita niya. Kadwa, saguli, nga isip na nga na, ala na akong gabon pitam nanan, pero ating ko pang damulag. Nanang king damulag. Ala ng gabon. Nano pang gambulana. Nano pang sarulana. Ala ng gabon. Kadwa na pong pisali, ing damulag na. At ineman mo ang pakinabang, nepo, may nakita niya. Katlo at katataw yan, naisip na, saguli, kabuklat na po king bodega, king kamalig na, anong karakal sa akong abiyas? Ba, ako nandili, ala na akong pamilya,
sobra-sobra la pa rin abiyas sa rin. Misalina la naman po, deng sako-sakong abiyas. Ngeni manaliwa, ing ihip ning hangin. Mi kamaragul pong kalamidad kinlugal da. Mi kamaragula kalamidad at danop karela. Anyang meranopya, bisaya sanang mangan, agyang nasimo, kabuklat na king kamalig na, nanungikit na, kabuklat na king kamalig na ngikit na, ala, alang abiyas. Bakit? Bakit? Natutudla yata. Misalina la. Ala, yung apangan. Ngeni, aisip na, uling alay yung apangan, munta niya karetang kamag-anak na. Lumipat niya, dalaning gamit na. Ganaganang gamit na, ganaganang karga na, dala na. O ning mabayat, nang nagyong ibot ding karga na. Kailangan ng ating kasawop, travel na yung gamit na, pantunane po ngening damulag. Menakit yung damulag. Menakit ya, nukar niya yung damulag. Pisalina. Ngeni, mukit siya sana bundok, nung nukarin malaut ing kalamidad, baha. Mukit siya bundok at ilang property karin baha. Karas na karin ating makasulat king gate, no trespassing. Alane palang gabon, nung karining gabon, pisalina. Mumuna kasi ing interes. Mumuna ing pansariling pakinabang. Meging bulagya, king tutong halagada, ding baging atinya. Meging bulagya, king tutong alaga at importansya, ding baging atinya. Kalupan ng udas, may bulagya, eneikit ingalaga, ning pamikaluguran na kang Kristo, pisaline, kapalit ingalaga, ning metong ayalaypan, uning penimunane ning pansariling pakinabang. Pupusang kaya po ining umilya, kapaminataning pamag-continue ko ketang kwenento ko. Anyang pekisabyang kaya po ining magtindaking betis, wari sabi ko, eneboring pamisali. O nga ko po kaya, tita nga ko, gamitan mi naman po king chapel. Kailangan miya mo po talaga. Kailangan miya mo po talaga. Alake pong gamitan po tang mga dilaring seminarista. Balo yu po, anya nga balo ng gamitan deking seminaryo, anya nga balo deng paraya ka ring seminarista, kim chapel, alang pilit-pilit, binyene po. Siguro ay isip na, agyang iba't siya pa ini kang mako, agyang alayang presyo, agyang alayang katumbas sa yalagay ni, nung para naman king Gino, ibiyeke. Nga kung makanyang kingisip ko, ali pa kinabang intagal ning magtinda ngayon ni. Panakitan ing pigagap na nini. Anyang binyene po, sabi ko kay sarili ko, mayapang menyad ko namang cabinet. Biro mo po. Nga na siguro abusado yung paring ngayon, nga na siguro. Yung minunang pakinabang, inuna ning Diyos.
uling balo na basta para king Diyos, alayang katumbas a presyo at alaga. Amen. Talakad tampo. Karimbalang kaya doon na ning kaya katang bakibat, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Manalangin ka king Getsemania at mipawas daya para ka rin Kristiyanong daralan kasakitan. Manalangin kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Di ka pandala, anting metong nga kriminal, para ka ring alang kasalanan, ame sukol at medinan katuliran. Manalangin kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Piklat me ing pasbul, ning paraiso, ning mayap ama panako, para ka ring palpikasalang maniga po, kingkekang kapatawaran. Manalangin kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Tinawon me ing kaladwa mo, karinggamat ng igpa mo, para kaniting komunidad, ama naligkya ka. Manalangin kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan tamo, at iuli no king kayarian ng maligaya, ring kapatad tamo meyang wabye. Panalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngeni, haduan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginoo, pakiramdaman mo ring panalangin mi, uling deti anyaran bila kilagyo ng Kristong Ginoo mi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baling kay katang daon matanggap ya, arapan ng Diyos, sigpang mayupayang tuto. Tanggapan na saning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Hoy paming miglalang, tanggapan mo sa nareting ayin ay ang pangmikeka, kabang pagmasusyan miya iting misteryo ning pamaylasa, at kamatayan ning kekang anak, mirakayana na kemansa na kimbielang angga, apig tagumpena para kay kami, uling iyaing ginumi, manggaman king alangangga. Ing ginuman tabay ake kayo, iyat na yoring puso yu, pasalamatan tayo, ing Ginoo Dios tamo. Iti karapat-dapat at matulid. Tunepin karapat-dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati, at numan karinoy pa, Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Miyayaninag na kaya kami ing kayang pamaylasa at pangasubling mebye. Mirarayigya ing dewakan, kapamilatana ning pamigaganaka, king pangayanib miking meto yatong kayang kinabus. Kapamilatan ng Kristo ring anghel karinbanwa, ay yampang din karelang panalangin ning pamanyamba, kabangalalang kupas magsaya arapan mo. Makiyanib ya sana ing siwala miking karela, king matugumperang dalit ning kapuryan, inya ngamingan ngening kakanta. Tunay kapin banal o pa ikaing panibatan ning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana detingayin king Espiritu mo ban para kay kami, magawa lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo, bayami daon, kusang lub, king pamilas sana at kamatayan, kinwane ing tinape. Pepasalamat ya keka, piraso ne, binyene ka rin kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kananye, itiya, ing kanakong katawan, amidahon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka. Binyaning kalis ka rin kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan minum ko kaniti. Iti ing kalis ng kanakong daya.
ing daya ning bayo at alangang gantipan. Amibubo para kay kayo, at para karing sablang tao, banketa, may patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayan. Inyang inigaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo. Daraon mi yakeka, iting tinape ning biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang tala kadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, kingi kaming ansa ng misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal na Espiritu. Ganakan may way paing Santa Iglesia mo makalaganap, kimabilo gayato, ban miganap yakilugod, kamben ng Francisco, ake kaming Papa, i Florentino, ake kaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawa na, at manenayang subling niye, at ding sablang mayango na biye, tanggapan mo sana kay maligayang mong harapan. Pakaluluwan mo kamingan, gawan mo kamingang karapat dapat magkamit, kimbye alanganga, man kayabe ng Maria, ing Birhen nindo ning Diyos, kayabe ng San Jose, ake ang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal, at tinupad king malmong kaburyan king kekabaning panahon, puryanda ka at paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. Per ipsum et cum ipso et in ipso, estibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Maustang yan iking ipatang at suban mo.
Ikabos mo kami, o Ginoo, kay sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Kristo kaya kaming talapangabos. Uling kekay kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O Ginoong Kristo, asinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakon ko kay kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kay kayo. Mo sana babalikdan din kay kaming kasalanan. Ninelawan mo'y kasalpantayanan ning kay kang iglesia. Pamayapan mo ang pambilugan nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ning Ginoo mantabe sa kapilan man kay kayo. At keka antimurin. Iduwang yenge ning kapayapan king metong at metong. Nyoing kordero ning Dios, nyoing milalako, king kasalanan ning yato, numan laring mayayawos king apuna na ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapat tigas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya, ning ginutang Kristo isadsad na katangan sana, ang gaking biye alanganga. Amen.
Kaya kayo pong kapatad ming at karelang pibale-bale na eme katanggap king banal a komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apa makinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ko may git king sablang bagi, at pagnasan ko intanggapan da ko, dapot pauli ning ngening penandit era kaatanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulan da ko bala mo mawari at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keko. Emo sana paintulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen. Talakad po. Manalangin tamo. O lubos mayupayang Diyos, inyasti papasyag na yung kamatayan ng anak. Palabungan mo sana yung kaya kaming kasalpantayanan, king magligtas ng upaya, at pasignangan mo sana yung kaya kaming kapanaligan, king biyay pangako na. Iti nga naduwan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing ginuman tabeya ke kayo. Bendisyonan na kayo ning Diyos, amayo pa yung totoo. Ingib pa, inganak, ating banal ay Espiritu. Amen. Ing misa, mipang ne, umbe na kayo, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pabengi po, kaya kayo nga. Ike